Y todos hacia abajo. Y desde Guacaya abajo. Armando González. Y esa bulla para la quinceañera. ¿Qué queremos ver a la quinceañera? Con las manos hacia arriba. Para que vean que estamos de ambiente. Mi compa Cristian, quítale el sombrero, compadre. Y se lo va a subir a los pulmones. Se la va a su compa. Allá mi compa Cristian dice que le gusta agarrar el sombrero. Claro. Si hay algunos errores, recuerde que es la pinche cuarentena lo que viene chingando. Al compa Cristian le gusta agarrar el sombrero nada más. Es la que sabe tocar. Ahora seguimos bailando, compadre, seguimos gozando, como que no. Se llama la feria de mi pueblo, que bailan la voz, compadre, Hey, hey, hey. Seguimos bailando, este
contento porque la feria acá en mi pueblo ya va a empezar. Ay, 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 estoy feliz porque la feria va a empezar. Contento estoy porque la feria de mi pueblo ya me voy. Para la feria de mi perrito voy muy contento, voy a gozar. Voy a contar